Agartala awalini kejaro Tongma Urban Development Bhawan Sakao Happiest mungai restaurant bar shal kisa sakangno phiogi rejakmani phiaba phiokmani shalni simino keshi kerengtei jungjal engma bagai paithago shalthang hangkor naikol fangni bkhaktai Happiest bar ni license cancel khairejaka krak salo shalthang hangkor naikol fang Dr. Bishal Kumar IAS no saklai mungo sajaka Happiest bar ni bobagra Gutom Devnath waire no Raja Subaima Bagino bini license cancel Khwlaijakkha honi Sakao hapangni bkhaktai sajaka lai thangnai 6 September salmariwo horni 11 tani ulobo bar khwlaijakkha tongo tei juak phaljagi tongo tei baro samung khlaini rokni mungbo hapangni bkhaktai sanjakbo rojagya bagai paithago barni license cancel khlai rejakha bureau report Khumpui